Patrzcie, co się to porobiło. Teraz, jak wyprawimy Geburtstag albo Inkschofajera, Geburtstag, urodziny. Fajer ogień. to styknie iść do Konzumu i nakupić wiele do wozyka w lezie. Albo zadzwonić do Gasthausu, to nam całkę jodło fertich przywiezą mi jedą. A dawniej nic nie było. Bez toż miesiąc w przodzi trzeba było robić forant, bo wszystko trzeba było spaczyć. No i lepiej było skamracić się ze sprzedowacką, a jeszcze lepiej z masażem, co by nam coś igło stawili i sprzedali po zadku. Do dzisiaj nie poradza spokopić, jak to było. Konzumy puste, a w domu mieliśmy prawie wszystko. A teraski konzumy pełne, a w Eichschranku nieraz jest ino oświecono byrna. U nas zawdy obchodziło się Geburtstag, bo przypadał raz na rok, a imieniny były pora razy w kalendarzu i robił się wtedy bajzel. Najważniejszy był Rocek, Chrystus Jary, Abraham, no i potem okrągłe rocznice, kej w to dożył. Na Geburtstag trzeba było sprosić gości. Bliższo i dalszo familia, bo dla kamratów i sąsiadów to się robiło fajera ekstra na drugi dzień, bo nie było tyle placu. Dopiero kiedy nos stolorka obgodała, co im dowomy to jeść, co nam ostało, starka się znerwowali, zrobili szluz i mogli się łobęć smakiem. Na Geburtstag w chałupie wszystko musiało się niechtać. Okna musiały być wypłucowane, gardiny wyszpanowane, tisztuch wybiglowany, Tisztuch to jest chusteczka. kronleuchter łomieciony z pajęcynów, Kronleiter, żyrandol. a w badyhaudzie musiały wisieć cyste hantuchy. Pierwszy Geburtstag, Rocek, to było wielkie święto. Łobdykało się bajtla po białemu, brało się podków i szło się do kościoła. Potem 33 lata, Chrystus Jary, to były najlepsze lata, bo człowiek jeszcze nie był stary, a już swój rozum miał. No i Abraham, jak komuś pizło fufci, Pizło fuchsiś. Niestety nie wiem. bo zawdy była mszona wielkim, a potem kupa wysztyglowanych i wysztafirowanych gości. Wysztyglować, wystroić się. Na fajerze, jak nie było obiadu, to w przodzi był kołek z posypką, kejzykuchen, Käsekuchen. Käsekuchen to jakieś kluski pewnie, coś z kuchnią, nie wiem. kreple, koło z makiem, bunkawa, tyj, zelter, no a potem wiecerze. Buszty, busztliki, szynki, bratka, ringi, uliki, jajca w zemfcie albo w majonezie, ale królem wiecerzy był kartofel zalaty. A jo, jak dowóm na stół kartofel zalaty, to zawsze do 2 albo do 3 misków. Bo durś pamiętam, co nam się kiedyś przytrafiło. Jak starka wnosili do izby miska z wymućkanym kartofel zalatem, to tam już było gorąco. I naraz ktoś otwarł okno. Wszyscy dychli, a onkel Emil kichlił. I naraz patrzymy, a w lufcie furgo jego gybis prosto do miski z kartofel zalatem. Onkel był przeszczęśliwy, co mu się gybis nie szczaskał, no ale my nie pojedli. Wszyscy solenizantowi winszowali, gratulowali, no i przynosili geszynki. Geschenk? Geschenk. Geschenk. Nie wiem. No i lepiej, co by to była jakoś pamiątka.
kryształowo-blumwaza, kukuksur. Kukuksur. Nie wiem, tego nie wiem. Chować się, ukrywać. Kafy serwis albo coś, co się przyda. Chłop mógł dostać manżetę, knepwy, jedwabny szlips, skórzano brieftasza. Brieftasza, torba męska. Ale nigdy zoki, bo to było za fachowe. Dawniej kupić gyszynk było ciężko, pieniędzy było mało i konzomy próżne. A teraz jeszcze ciężej, bo konzomy pełne i nie wiemy co wybrać. Patrzcie, co się to porobiło.